Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Tau saib xyuas rau hauv cov tub soj ntsuam nyob rau teb chaws Nyab Laj no, nws tau tso ua ntu zus los hais tias yuav muaj ib lub khauv yees cua lub npe hu ua Yas Kib thiab ib kob nag loj heev uas Nyab Laj tau tis npe hais tias Kawg Npauv Xuv Npas no los yuav txog lawm ze ze xiab xya xiab yim tam sim no ntag. Yog li ntawd los rau sab hiav txwv yuav los poob rau peb teb chaws Nyab Laj sab qaum teb thiab poob rau sab Nplog teb. Yog li ntawd peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txawm nyob deb nyob ze nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, tsis hais tus loj tus yau tus laus tus hluas los sawv daws yuav ua dab tsi sawv daws saib xyuas zoo zoo sawv daws mam mus ua. Tsam peb ho tsis mus ces ho tsis muaj ntuj nag loj thiab, ho peb mus hmoov tsis zoo peb mus kiag ces ho muaj ntuj nag los, ces thaum ntawd yuav nyuaj rau peb tus kheej thiab. Tsis tas li ntawd cov yuav mus tsham kwv tsham tij tsham neej tsham tsav rau txoj kev deb, caij tsheb loj caij tsheb me los sawv daws zoo zoo saib thiab vim kob nag no thiab lub khauv yees cua Yas Kib no yuav los loj thiab yuav muaj zog heev, tsis paub tias yuav los rau nruab hnub los hmo ntuj li. Ho cov yuav mus pw hav zoov hav tsuag tsham zoov tsham tsuag los sawv daws yuav tsum tau mus nrhiav tej qhov chaw kom tiaj thiaj li tsis ntshai toj pob kuav. Txhob mus pw tej ze ntug dej loj, thaum yuav ntuj nag loj dhau lawm ces dej yuav loj heev ces yuav tsis muaj chaw uas yog yus nkaum thiab yus khiav thiab. Yog li ntawd peb tsoom niam kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais tus laus tus hluas, nyob teb chaws Nyab Laj los teb chaws Nplog li, thiab teb chaws Thaib li, yog li ntawd sawv daws yuav tsum tau mob siab rau yus tus kheej thiab yog lub sij hawm no sawv daws tsis txhob mus yos hav zoov hav tsuag. Es sawv daws siab ntev nyob kom dhau Kawg Npauv Xuv Npas thiab lub khauv yees cua Yas Kib no rau sawv daws mam ua dab tsi los sawv daws mam ua. Sawv daws thiaj li nyob kaj siab lug no peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj. Ho hais txog cov me tub me nyuam yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, lub sij hawm no tias yog tus yuav tso mus los tau, ho tsis tso los kuj tau na. Vim tias Kawg Npauv Xuv Npas no nws yuav los loj heev thiab lub khauv yees cua no yuav los loj heev mas tsis paub yuav los rau lub sij hawm twg li mas sawv daws yuav tsum mob siab rau nyias tus kheej thiab nyias tej me tub me nyuam. Tsis txhob cov mus txog yus tsiaj yus txhuv rau liaj nruab teb tej qhov twg los cov laus mus xwb, cov me nyuam tsis txhob mus, tsis paub lub sij hawm twg nws yuav los txog li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum mob siab rau nyias tus kheej thiab nyias lub cuab yim neeg, kom tsis txhob muaj tej qhov kev nyuaj siab ntxhov plawv rau yus cuab yim neeg es thiaj nyob kaj siab lug. Txawm tias yuav maj num npaum li cas los sawv daws yuav tsum ua lub siab ntev es Kawg Npauv Xuv Npas no dhau tso sawv daws mam mus ua kuj tsis lig. Raws li peb pom no ces yog Kawg Npauv tab tom los los yuav txog rau peb teb chaws no lawm. Cov tub soj ntsuam lawv tau tso ua ntu zus los yuav txog rau teb chaws Nyab Laj tam sim no ntag, ntawm Huas Ntxa thiab Das Nav no. Yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws, peb nyob rau yav qaum teb los peb yuav tsum saib xyuas peb tus kheej thiab tsis txhob mus ua liaj ua teb deb deb. Tam sim no nag los hlob dhau rau nram yav Hà Nội mus rau Đà Nẵng thiab mus rau Quảng Ninh lawm. Yog li ntawd peb mus ua num dab tsi los peb yuav tsum tau saib xyuas peb tus kheej thiab sawv daws txhob maj maj mus ua num kev deb thiab. Yog tias sawv daws yuav tsum saib saib hauv cov tub soj ntsuam rau hauv tej YouTube, TikTok yam twg tej kom sawv daws thiaj paub txog lub ntiaj teb no seb yog li cas thiab. Tam sim no nag loj dhau rau sab qab teb lawm, yog li ntawd peb cov nyob qaum teb los peb yuav tsum ua lub siab. Lub khau cua Yas Kib no nws muaj zog dhau lawm, yog li ntawd sawv daws yuav tsum ua lub siab kho kho thiab nyob twj ywm hauv vaj tsev txhob mus qhov ub qhov no. Sawv daws thiaj li tso siab rau sawv daws tus kheej thiab sawv daws cuab yim neeg. Tam sim no sawv daws, raws li sawv daws tau pom no daus los daus, lawg los lawg, cua los cua li thiab mas txaus ntshai kawg nkaus li. Mas sawv daws yuav tsum saib. saib xyuas sawv daws tej me tub me nyuam kom zoo, sawv daws tsis txhob mus ua dog ua dig, mus kev deb tej na. Raws li peb pom ua ntu zus no, uas kuv tso tso li no rau peb saib tam sim no rau sab qab teb, ces nws raug cua hlob heev lawm thiab. Rau theem fuv Has Noim los tam sim no nag hlob dhau lawm, yog li ntawd peb cov nyob rau pem toj siab no ces peb mus ua liaj ua teb qhov twg los peb yuav tsum los tsev kom ntxov, tsis txhob pw nruab liaj nruab teb, tsam ho muaj nag xob nag cua los ces yuav fis lim rau peb thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws yuav tsum mob siab rau sawv daws tej txiaj tej txhu. Lub sij hawm no tsis txhob muab khi rau tom tej liaj tej teb. Ho tej pob kws ua qoob loo los yog txhob muaj cua xwb, yog muaj cua mas tsis paub tias yuav ua li cas. Ces nyob raws txoj moo seb kws npau xu npas no dhau thiab lub khauv yees cua yam kib muaj zog no dhau seb nws zoo li cas. Raws li peb tau pom ua ntu zus los mus yav tag los no, nws tau muaj toj pob loj thiab kuav tag peb niam txiv laj mej pej xeem thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws coob kawg nkaus tej vaj tej tsev los pob tag. Tau pob tau muab kuav tag ntau heev li. Yog li ntawd, cov tej tub soj ntsuam li tau tso ua ntu zus los lawm ces sawv daws yuav tsum tau mob siab rau nws cuab yim neeg thiab. Yog tej uas tau mus, tej yim niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mus nyob tej qhov chaw muaj nyias ntxhab pes tsawv los yog txog lub sij hawm no nag loj dhau ces sawv daws yuav tsum tawm, sawv daws tsis txhob pw rau hauv tsev thiaj li tso siab. Yog thaum ntuj nag los nag hlob dhau lawm ces sawv daws tsis txhob pw rau hauv tsev thiaj li na. Ho cov mus pw nruab hav zoov hav tsuag los txog lub sij hawm no ces sawv daws yuav tsum los kom tag, sawv daws tsis txhob pw hav zoov hav tsuag, vim muaj cua hlob thiab nag loj heev li. Sawv daws thiaj li tso siab thiab.